សិស្សស្រីទាំងអស់គ្នាបានរៀនសំណួរមួយសួរថាតើខ្ញុំត្រូវធ្វើដូចម្តេចទើបអាចឆាប់ចេះនិយាយភាសាចិនសំណួរបែបហ្នឹងតបិតចម្លើយខ្ញុំជឿជាក់ថាពួកយើងមិនចំនួនគាត់បានដឹងដោយខ្លួនឯងថាតើត្រូវធ្វើម៉េចហើយហើយខ្ញុំតិចទៀតខ្ញុំនឹងប្រាប់អ្វីដែលខ្ញុំត្រូវប្រាប់ពួកយើងបន្តែមុននឹងប្រាប់ក៏សូមសួរពួកយើងថាបន្ទាប់ពីខ្ញុំប្រាប់ហើយពួកយើងធ្វើតាមឬអត់ อันนี้ที่กันเลยได้ถ้าไอ้พวกยังอ่านนิยายบ้านหรือก็นิยายเหมือนตอนบ้านย่อมตัวบ้านบัดไปสอนนิยายภาษาจันทร์นั้นบางยังยังยังรวมย่อมยังยังรวมมั้งอ่านนิยายภาษาจันทร์ภาษาไอ้ที่ยังยังจะรวมภาษาจะรวมอ่ะย่อมย่อมชอบเรียนจมูกครูมันเนี้ยกวาดปราบย่อมท่าก็โดยสารย่อมเรียนอังกฤษนะก็ปราบท่าspeaking through reading មានន័យថានិយាយតាមរយៈការអានហេតុអីបានបែបហ្នឹងមានអ្វីនៅខាងក្នុងឃ្លាដែលគាត់បង្ហាញឬក៏យ៉ាងម៉េចរៀននិយាយតាមរយៈការរៀនអានអញ្ចឹងបានខ្ញុំប្រាប់គ្នាយើងភាគច្រើននៅក្នុងថ្នាក់ភាសាចិនអនឡាញបងខ្ញុំថាត្រូវឧស្សាហ៍អានឲ្យបានច្រើនតាមលទ្ធភាពដែលអាចធ្វើទៅបាន មូលហេតុថាតាមពេលដែលយើងអានគឺពួកយើងប្រើមាត់ពួកយើងប្រើដាតពួកយើងប្រើការគិតប្រើអីដូចគ្នាវាគ្រាន់ថាខុសគ្នាត្រង់ថាមួយយើងអាចមើលអក្សរអីអញ្ចឹងមួយយើងអាចសមើសមៃប៉ះតែបើសិនជាពួកយើងអត់បានអានពួកយើងអត់មានអីសមើសមៃទេពួកយើងសមើសមៃអត់ចេញទេអញ្ចឹងហើយបានគេដាក់ថារៀននិយាយតាមរយៈការរៀនអានរៀនអានឲ្យបានច្រើននោះយើងនឹងអាចរៀនចេះបានច្រើនដែរ อันนี้เกี่ยวไว้ในก่อนใหญ่แล้วย่อมมันใหญ่จะมวยนะไว้ในย่อมเถิดใหญ่ด้วยขี้นี่ตามบัดย่อมก็มีกำหนดในก่อนได้สอบไงคือย่อมปรับมาซาไฮมาซาที่ตะการก่อนซาทาเต้าเรียนแอนในปันจราตามหลักที่พิมพ์อาจจะบันสะเพอไอ้ก็ได้ให้เป็นแต่ยังแอนนั้นมันจำใบคอแต่ยังแอนคอหรือการเต้าแบบก็ได้ที่อันแอนคอเต้าอันแอนกันกันต้องมันเต้าหรือก็ไอ้ไอ้จังนะ วิ่งล้อภาษาบัณฑิตชิปุยังอ่านกระตงเต้าไว้เต้าจมูกเก๋ปัจจัยบัณฑิตเชี่ยมันตอนเต้ายังหอดบังพอดก็ยังเถิดตั้งท่าประตูใบชิปุยังอ่านข้อขนมการในแบบนั้นก็เวชีพนายมวยในภาษาได้เวียนแมนฮะปุยังอ่านเต้าเถิดแต่เต้าต้องอ้อให้บันอ่านได้เหมือนได้คล้ายคล้าข้อคล้ายคล้าเต้าไปจะเรื่องธรรมดาปัจจัยยังหอดพิโรยเต้าพิโรยข้อนั้นไปอ่านท่าเป็นเพียบสมาร์คเนี่ยด้วยก็ยังหอดนั่นก็พิโรยเต้านั่นก็อ่านจานจริงได้ยังมันที่หอปิเชี่ยเชี่ยปุยัง
ក៏វាមានពាក្យថាជៀនដែរអញ្ចឹងពួកយើងអានចាញ់មកក៏នៅតែជាភាសាចិនបើទោះបីជាវាខុសក្នុងករណីហ្នឹងក៏ដោយប៉ុន្តែវាអាចត្រូវក្នុងករណីផ្សេងវាអាចអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបានខ្ញុំលើកទឹកចិត្តថាពេលអានមិនចាំបាច់ខ្វល់ខុសត្រូវច្រើនពេកទេយើងអានតាមលទ្ធភាពដែលយើងអាចយល់ថាវាអានថាម៉េចយើងអានហើយអញ្ចឹងណានឹងចំណុចទី1អញ្ចឹងខ្ញុំបញ្ជាក់ថានៅបីចាញ់និយាយទី1គឺត្រូវហ៊ានអានឲ្យបានច្រើនតាមលទ្ធភាពដ
ពេលអានឬពេលនិយាយគឺជាពេលវេលាខុសគ្នាគឺជាសថានភាពខុសគ្នាដាច់ស្រឡះពេលពួកយើងអានគឺទូទៅពួកយើងអាននៅផ្ទះតែអត់មានគ្នាអីត្រូវតាក់ទងជាមួយនឹងការអានថាពួកយើងទេបើសិនជាពួកយើងរៀននិយាយគឺខុសគ្នាត្រង់ថាបើពួកយើងរៀននិយាយចាំទេណាបើពួកយើងរៀននិយាយគឺក្នុងមជ្ឈដ្ឋានដែលមានមនុស្សផ្សេងពីយើងម្នាក់ឯងណា អញ្ចឹងការនិយាយជាមួយគេអានោះក្នុងការនៅក្នុងមួយអញ្ចឹងការនិយាយជាមួយគេគឺវាមានគុណសម្បត្តិត្រង់ថាបន្សំភាពភ័យខ្លាចផងពួកយើងហើយខ្ញុំសរសើរមិនថាសរសើរទេគាត់ថាភាគច្រើនមនុស្សមួយចំនួនធំគាត់ភ័យខ្លាចចំពោះការនិយាយភាសាបរទេសជាមួយនឹងជនបរទេសហើយនេះជាទូទៅទៅហើយប៉ុន្តែមានមួយចំនួនតូចដែលខ្ញុំនិយាយថាខ្ញុំចង់សរសើរពួកគាត់ត្រង់ថាពួកគាត់ក្លាហានក្លាហានត្រង់ថាគាត់ បើទោះបីជាគាត់ចេះអាបៀអបអបិបអបប៉ុន្តែគាត់ហ៊ាននិយាយអាបៀអបអបនឹងជាមួយគេហើយអានឹងជាចំណុចចាប់ផ្ដើមនៃការប្រើប្រាស់ភាសាណានៅពេលដែលគាត់ហ៊ាននិយាយអាបៀអបអបនឹងទៅអាបៀអបអបនឹងវាជួយគាត់វាជួយឲ្យគាត់ស្រួលថ្ងៃនេះអាបៀអបអបស្អែកឡើងមិនសូវជាអាបៀអបអបទេខាងស្អែកឡើងស្រួលម្ដងដំណាក់កាលមកដំណាក់កាលអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងការហ៊ាននិយាយជាមួយគេគឺជាកត្តាសំខាន់ទីមួយដោយសារអី ដោយសារវាអាចសម្រួលអារម្មណ៍ពួកយើងកុំឲ្យពួកយើងមានការភ័យខ្លាចជាមួយគេហើយសមជាមួយភាសាថ្ងៃក្រោយបើទោះបីជាពួកយើងនិយាយខុសក៏នៅតែហ៊ាននិយាយហើយបើសិនជា
bộ dân ở riêng vậy sao hai người chắc được nhom chứ nhưng mà bộ dân được nhom phải bộ dân bị đập vốn chứ hết ha nhóm riêng phía sau chân tràn chân nam đài và đây là bên chân những thứ khác của thuật cả tập vốn lại hai đấy để sao bộ dân ở xóm chỉ muốn nâng ca dây chỉ muốn kề dây ở ở thủ ấy đang dây tham mấy kề dây mất ra ban vô là ngộ tập ba này và đây là cái ơi to mà mấy kề dây tham mấy đang đang thành dây tham mấy và đây vô là vậy để kề dây bạn hai đây để sao dân rừng hai rừng đạt rừng ấy hai để sao cả lúa khu khắp ba vẫn là toán vì vừa rồi phía xa là những thực đạm mà mọn ít rồi ở khởi tại sao chưa còn bên tổng lộp riêng gì mẹ nâng hả nâng thời hiện dạy cho mỗi kê và tóc biết hiện dạy cho mỗi kê vì mình chọc thầm hiện dạy cho mỗi kê vô dân thực đăng ha miễn tế khá nâng càng đánh xa chắc nam từ vốn từ bố bố quát ạc bàn ạc miên lạc hiệp bà rô chôn chết bỏ tê đà mây riêng dạy cho mỗi để vô dân hiện chân nhá quát bà bàn đang tình dạy chân cho mỗi kê nà kê xin mẹ bắt sao chạy xa nấy nhôm vậy tại anh đây nhôm tí ho tí ngày nãy nhôm chọn vậy nhôm chọn riêng làm pi tùm rung làm pi bị phở về thiệt xa trong ca xua no mà dụ xua anh chẳng nhôm hiện vậy tại anh nhôm tiêu nhôm vậy này chín hiện chỉ xuôi tao mới nhôm trai luôn anh đây và chín hiện ở số ủ xuôi này chủ trai là lì và chủ trai chín tiền phụ chín này chẳng cái này vậy đúng xua luôn anh trai luôn này số thản đang bên miền bảy giờ thế miền hai đại bản thân tham miền đây xa sầm núa yang hot bom phat ko pu yeung ban vak hat phesa phan pu yeung dang thang samnu ba san ke so baep ni anh thoe chlai baep ni ba ke san ba san ke so baep ni anh thoe chlai baep ni pu yeung dang a chmnoch da yeung thoe chlai a nang pu yeung rian nyai doy khluon aing doy pu yeung thoe samphe ka ngie anjang pu yeung ka thang ke so ai ke khla tawong ma ha ye ok ao yeung chieu wa chieu sao ai ma da chieu wa chieu sao no mean na nai nom khluon aing anjang pu yeung sak samai mo a anh mean nai nom khluon aing thoe nai nom pi na o wa chieu 我叫什么我今年几岁我以前学中文多长时间我在中工厂工作做3年4年的这样的不用练什么练你这样的还班长的就给那不用的就给给说能够用3年的一半哦特别多比较出没很久呃来入那呃把这三天收把这三天的这样的啊那个的三天半天啊那个用这样的不用练这样的来练这样的来还没那个不用半天还 bây giờ bạn tìm mà chậm lại và tôi bây giờ mình ban tặng họ cái đó và đây bây giờ chậm lại mỗi chặp đam này ca riêng vậy nó bây giờ tôi chụp cái tối nó bây giờ nó bây giờ miền nào ca chụp chỉ mỗi chân chết chân tối bây giờ bạn xoam chỉ mỗi chân luôn mà hương mà chân luôn hay mỗi tiết đam mê từ nãy từ nãy chỉ mỗi cái bán bây giờ tôi chơi phía xa xa mang mà chậm luôn đầu tiên họ hộp bài hay nơi trong tự nè trong hộp ai hay để trong thưa ai tranh bình đẳng từ nào say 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 chứ à phía xa mà chậm luôn đại phụ dân thử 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 che nắng hai bên thử che nó bây là dân từ giấy cho nó chấp đan là dân giấy giấy ta xua làm anh ấy công giấy ạt xe công giấy không càng nghe nó thử thơm mà tao thử dò mấy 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 anh nâng về khu cầm rạch bà xanh cái cạnh này phụ dân nơi bên cầm rạch bà ra bà phụ dân ở cầm rạch hay anh nâng ở đây chứ phụ dân trong giấy ấy giấy tao về mình chụp ảnh như này thì nhiều mấy bên anh trong giấy tao chụp ảnh như thế trong giấy hướng ấy của bạn này hướng tăng pi của bạn cho nam môn mình ấy cả lần rìa bỏ bởi cái snap coi mình chỉ bằng nhà đây bạn ấy dùng nhập này dùng để thay máy cho nó chập nam phụ dân để thay máy cứ thở tai riêng để gì để luôn ai hay riêng là phía xa xa mang sang mang để phụ dân thở miên nữa hiện xa mang nhưng tới là phụ dân từ chụp cái dân dài xa mang nhưng có mỗi cái xu bạn cái xu anh sẽ nằm bán mình chọn mình giống phụ dân có mỗi cái xu từ dân xu kê mình nhưng xu cái trả xu cái trả là phụ dân chọn sầm nuôi để dân thở cho những ai chân nào thì phụ ấy bà sầm nuôi xây nhà cái kho mình nó dân ắt chết à dân ắt chết dân vậy tiếc cái việc bạn này ban đây bà xin dân chọn bậc hạt bậc thám nên dân nên tự tự xua nó cho nó sẽ đạp cái lại cho nó cái này anh ấy cho nó tìm bạn đấy anh ấy nhập cái chọn chẳng bộ sờ rộp khởi cái cho đấy trong cái kê mối tiếc cứ tẹt tôn thì nâng cả rộp an mặt phe bỏ tê xem em mặt phe bỏ tê hả lỡ về sờ vỗ này đây sao phụ dân xem em đã đại diện chân phụ dân chơi para vi chat mà đấy vi chat cứ chụp này môi rồi bỏ chân chích chân đây cái pra này dùng bằng phát này và bộ dân trong pra Facebook cho mùi kế hiện của bạn tích toàn thơ về khá kê mình cho chất pra Facebook thì bí tùm lùa phóng để xa kê mình tùm lùa pra WeChat đấy kê mình trong miền ếp xe cả vì WeChat đây hay nhóm phép mùi đá WeChat nó hai đánh bàn chân chích chân kê pra WeChat để xa tại nó không chân kê lại pra Facebook thì chân chân kê bà gặp cảm thấy WeChat nó mất là bây và cuộc bất chen chỉ muốn ở Facebook là mình chẳng hạn á chẳng hai bạn kể ở WeChat từ lâu từ lâu nó bất chen hay chân chết chân có cái para này đấy chứ của dân ai miền mặt phe chân chết chân bay buồn nè ai tới
បាទមានច្រើនតែឡឆាតលេងខ្លះអីខ្លះទេរៀននិយាយអាវីឆាតនឹងខ្លះទេហើយអាវីឆាតនោះមាននិយាយមានមិនថាពួកយើងឲ្យតែនិយាយត្រូវតែផ្ញើទេពេលខ្លះពួកយើងនិយាយបើយើងយល់ដល់ខ្លួនយើងនិយាយខុសច្រើនតិចពួកយើងកុំផ្ញើទៅវាមិនជាបញ្ហាអីណាហើយបើសិនជាពួកយើងអាចសរសេរអក្សរបានយើងសរសេរអក្សរទៅពេលវល់សរសេរអក្សរក៏វាជាផ្នែកមួយនៃការរៀនដែរនិយាយរួមគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់សុទ្ធតែការរៀនទាំងអស់ពួកយើងនិយាយខ្លួនឯងក៏
Thì mỗi thử ăn sẽ phải bán cháu anh ta làm tập hiệp đại thuộc thử bán. Thì bây thử riêng dạy tại anh. Riêng dạy tại anh cũng cứ dương xuống luôn anh, cho lại luôn anh, xuống luôn anh, cho lại luôn anh. Rượp rộp rương, anh chẳng tới hay tới chân nhân bẹp rương môi tà tâm lần cho nó nhắn. Hay thì bây cứ dương riêng dạy cho mùi kê, riêng dạy kia sử dụng sửa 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 nghe nghe anh chẳng cho mùi kê tới. Hay thì bốn cho nó trong khỏi kế cứ chấp đam miên. Mật phẹt chìa chân chết chân anh chẳng làm bây dương riêng ăn vọt biết xa nắng nè. Chẳng dây mật phẹt tam online đối chìa WeChat, đối chìa Facebook, đối chìa Epsen để ai thua tập bàn. Tết tông tổ năng ca anh dạy tại anh chìa mùi năng riêng phía xa. Cho nói đi, bốc nhóm còn vô lòng phía nhóm. Hãy đấy, đời xa quát chìa nạ riêng thua bì khmer mỏ. Tôi quát tha, bây giờ nhóm ta đặt cô tới tròn cho mùi quát rồi bà đặt năng chẳng tới. Còn khởi nhóm mọt nhóm chìm ấu chứ nè. Còn cả sự anh tên mê riêng nè còn. Nhóm thập bàn bọc okay. Chẳng, rồi chẳng đây, cả việc mê nhóm chẳng còn riêng rộp bình chẳng màu. Hay nhóm bắt nặng, cứ nó bây là nhóm đặc cô ta chọn chứ. Bên nào là nhóm thử tên mê riêng, nhóm tên bên nào nhóm thử dây đã, nhóm dây. Nhóm cái thai dân chút chút tờ bên này. Vì chỉ tạ tay cho bọn chương, vì chỉ được biết để cao riêng phía xa bọn chương. Phục vụ phía xa về thử cao cao là bọn chương nào nha. Nhưng mà nhóm đắc cô bà rá nhóm dây bà rá với nhóm chi mà tao nhóm dây đại ai nha. Ai nha, nhóm dây xua non của ai riêng rộp phía xa. Chẳng riêng rộp thật, bị tế anh tên đi, anh thấu chi. Chẳng chết thật riêng rộp chi phía xa, đại dương chân dây phía xa ăn lê gái phía xa chân gái. Ai gái đại dương chân dây. Anh nó cứ chỉ cao là bọn chắc ai mang cái thang nè nè riêng chờ như ta chút đôi xa. Chú các vị ai chút đôi xa chẳng phải là những cái thang mình chút đấy. Ở đây cũng như ca non. Còn mọi người lại hiện thay phong của rây phong chân phong như thế ủng về nó chuột. Nhưng mà đáng cái này phải là nhóm nhóm cơ ta mình chuột đấy. Vì bố ấy nhóm đăng luôn ai thật luôn ai không thua ấy. Vậy là dân giấy dân đăng cổ đã thả anh cũng không tình mình. Anh mình chắc là xa mà xa mà ý thế ọt thì nâng dân á. Ok chắc nhóm mình phần năng cũng nâng tựa tôn thả ta thơm mấy tầm bây chạp chân giấy á. Chẳng xin không ai dân dân bị chạm môn năng chân tha. Cũng nâng cứ chưa cũng nâng dù bó cứ chưa dù bó. Chỉ cái này nóm, về quan chỉ cái này nóm thì bạn đây ở vậy để trả sáng cho tác bụi dân vô hướng tầng ơn từ thua ơn. Và bụi dân thua ok chúc chơi, bởi sao chúc chơi đấy đó nè. Và dân thua anh nâng dân ban là tập hoa tam nâng. Hay bởi sao chỉ dân mình thua thế anh nâng nơi ta đi. Bố hả anh thương mấy chạy vậy, anh thương mấy chạy vậy, anh nâng ư ọt đây nè. Kênh chân nhóm xong bây giờ video bạn đang chắc hãy dân chăm chúc nên video kể tiếp bởi vì nạc kè nha.